wamze. Tema. Amashi. Shakura kora we. Bana biki juzi ko mwararutse neza neza. Ngo bimeze bite? Umutima mubi n'umushifu bimeze bite mbwira? Cyose uterwa na gikemura nge nta kibazo. Wagikemura? Nta kibazo. Ngambwira nyine. Ndagura cyane nyene ikimasa. Nyene ikimasa mama. Uzanu se hari igikomera hano mu town. Nyene ikimasa rwose kiri bunyimirize gaje. Yo! Uri umwana mwiza rwose. Nyene ikimasa ndagura rwose. Mize tuzi. Ugize Nimo nkubwira nta nyine uragura. Ndagura cyane rwose nyene ikimasa cyo kwimya yabihogo yanjye rwose. Hano mu town nawe haba igikomera. Uyu mwana rwose ahubwo ni we inshuti mbonye na. Nago nyene inshuti ya kuko ntago ngiye nzaho barangizo. Ako bebe wagiye umuntu koko. Wamuzi hawo. Uranyita bebe mbonye mu byayi wa mase we. Bwira ibyintuzi byo kugura ikimasa ngure. Sibyo warumamagariye se? Mva n'umwanya wawe guma aho. Tangiye kunyita bebe. Mva guma aho nta mwanya mfite rero. Byose ni ibiki. Ntabwo ndi kugusobanukirwa none nguri iki. Yo. Niki? Twashije. Buzute. Nsama. Ashe. Nari. Yeri viye. Ni ridage rirahato. None se waje twikorera kaka. Yego? Ya nari imana. Shiri twanakijyanira. Oyi. Yeri pe. Yamaye nka rwese mwirwa twatarana. Uskuri mwana wasanga ari maraya. Yewe ndasebye gasana. Narindi kumwe n'imaraya. Ngiyo mbimenya ko ari akamaramba ngasaritse kweli. Abantu bose bambonye rubanda nyamwinshi rwose bambonye ndi kumwe n'imaraya.